beinn gu math sònraichte an-diugh. Beinn a tha gu math iomchaidh. Tha e doirbh faighinn gu bonn na beinne. 'S urrainn dhut coiseachd a-steach. Ach tha dòigh fada nas fheàrr agam. Is seo agaibh an dòigh nas fheàrr. 'S toil leam a' bhus seo gu mòr, tha e dìreach glan. Right, ma-thà, a-mach à seo leam. Cha robh mi an dùil gun robh an rathad seo a' dol a bhith cho math. Tha e rèidh, tha e sgoinneil. Spoke too soon. Chan eil e cho rèidh fhathast. Ah, jeez. Oops. Dìreach a' dol tro ghleann fhèin an-dràsta, is an uair sin cuiridh mi mo rothair shìos agus tòisichidh mi a' coiseachd. Seo far am feumas mi mo rothair fhàgail agus tòiseachadh air mo chasan. Right, ma-thà. Rachamaid. Seall mun cuairt orm, tha e fìor fhèin, caran oraindsich, caran buidhe. Tha a' bheinn seo 948 metres gu h-àrd. Well, tha seo a' dol a bhith gu math cas. Aye, seo far a bheil an obair chruaidh a' tòiseachadh. Dìreach àlainn, tha an t-uisge air a reothadh air an fheur. Feumaidh mi ràdh, tha mi air mo dhòigh. Seacaid nas blàithe agus 's dòcha seacaid nas iomchaidh airson a' mhullaich seo. Siud nas fheàrr. Ò, mo chreach-sa, tha e cruaidh. Tha e làidir. Agus cumhang. Aon rud a tha doirbh nuair a tha an sneachd ann, 's e a' cumail ris a' cheum, oir uaireannan chan urrainn dhut fhaicinn. Is toil leam a' bheinn seo, oir tha e caran seasamh na h-aonar, tha e gu math isolated. Saoilidh mi gu bheil mi faisg a-nis.